Nyob zoo na kuv tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus cov nyiam tiv tam soj qab saib kuv tshooj YouTube no. Yog li lub sij hawm no kuv rov qab coj peb tsoom saib sawv daws rov qab tuaj mus ncig saib nyuj sib nraus nyob rau sab Kham Yees no dua ib zaug na. Xws li kuv yuav coj peb tsoom saib sawv daws tuaj saib cov nyuj lawv cab tuaj nyob rau hnub no kuj yog muaj tib co nyuj loj loj thiab zoo zoo nkauj xwb. Yog li no sawv daws lub siab lub ntev saib thaum pib mus txog rau thaum xaus seb hnub no kuv yuav coj peb tsoom saib sawv daws tuaj mus ncig saib cov nyuj cab tuaj nyob rau hnub no muaj cov zoo nkauj npaum li cas thiab. Yog li no tus nyuj nej pom nyob rau lub sij hawm no yog Tsav Tub Yaj nyob rau lub zos Nab Yim los yog Ntxoov Nruas Yaj nkawd tus na. Tus no kuj yog ib tug nyuj uas loj thiab zoo nkauj kawg nkaus raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no, kuj yog loj thiab kub ntev kawg nkaus li na. Tus no ua nyuj sib nraus tsis tshua laib lawm na, tiam sis yog coj mus cais maum thiab ua nyuj zoo nraug xwb tseem tau vim yog kub ntev kawg nkaus raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no. Kub ntev tas zog na tus no. Ib ntoo dua tsawg xyoo nyuj na tus koj na? 5 xyoos ntau los. Thaum yuav los los yog nyuj tsev na? Nyuj tsev xwb na yog. Nrau ntshe kub ntev kub tsis nrau laib npaum cas lawm na. Tab sis ua nyuj zoo nraug. Cais maum ces tab tom zoo zoo. Nrau kub ntev zog lawm yom. Raug puag pem no xwb yog. Nkawd puas muaj txog nqe nkawd puas tso na? Muaj txog nqe mam nrog tham yom. Noog Tsav Tub nej puas thooj thaum li. Lawv twb tuaj muab 20 lab lawm yom. Thaum muab 20 lab no yog tsaib no. Tsaib no yom. Xyoo no nws yeej tsis tso lus li ces yeej tsis tso. Tas muaj niam muaj txiv muaj kuv laus thiab ces nyias siab. Kom muaj ntsej muaj muag thiab tas nyob nyob tsis muaj yus ces cov laus ces kom ho muaj ntsej muaj muag rau. Yog kuv tij neej tsa, txog nyuj kub tas zog rau yus txiv thiab. Lam hais ua, hais ua mab sua tug, mab sua tug, hais ua yeej muab txog nqi los kuj muaj thiab. Hais ua yeej ua tshuaj li. Thaij saib peb no. Loj thiab zoo nkauj kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Leej twg ho nyiam raug coj mus cais maum los yog coj mus ua nyuj zoo nraug thiab coj mus ua nyuj sib nraus los yeej tau tib yam nkaus na. Tus twg nyiam no ho noog tau na. Kuv mam li kom nkawd qhia tus xov tooj nyob rau hauv no. Nyiam hu tau nrog tus tswv tham los yeej tau na. Peb kev ncig saib nyuj sib nraus thiab noog nyuj sib nraus yeej noog tau tsis ua li cas na. Zoo siab txais tos txhua lub sij hawm na. Koj puas laib Tsav Tub niag xov tooj na tij Ntxoov Nruas? Koj puas laib Tsav Tub niag xov tooj os? Koj tus yog li cas koj puas nco? Li ntawd mam li muaj tus twg nyiam hu nrog neb tham na. 030 yom. Loj thiab kub ntev tas zog na tus no. Tsoom saib na, peb ho los saib txuas ntxiv rau tus no. Tus no kuj yog ib tug nyuj uas loj thiab zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Tus no yog dab Nyiaj Neeb Vaj nyob rau lub zos Nab Ncis no tus. Loj thiab zoo nkauj kawg nkaus thiab na, tus no thaum nrau los yeej nrau tau nchav kawg nkaus li thiab. Tus no nyuam qhuav yuav tau los tau ob peb hnub no xwb, yog li no hnub no npaj siab tias ib pliag seb puas muaj tus phim coj los tso nrau. Yog muaj tus phim coj los tso nrau mam li ho muab tso sib nraus rau peb tsoom saib sawv daws tau saib ua kev lom zem nyob rau hnub no thiab. Nrau nchav kawg nkaus thiab na tus no na. Ib pliag yog ho muaj tus phim coj los tso nrau, qhov sib nraus tau zoo ntawd kuv mam li ho muab yees tso rau peb tsoom saib sawv daws tau saib ua kev lom zem thiab. Hnub no kuj muaj cov nyuj coob coob ob peb tug cab tuaj zoo nkauj kawg nkaus thiab no ib tsoom saib na. Cov nyob rau tom hauv ntej tam no los kuj loj loj thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Peb ho saib tus no me ntsis tso peb mam ho mus saib cov nyob tom ntej tod thiab na. Loj thiab zoo nkauj kawg nkaus raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no thiab. Saib kiag cuab tim zoo li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no kuj yog loj thiab zoo nkauj kawg nkaus li na. Nyob rau hnub no cab tuaj kuj muaj tib co nyuj loj loj raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no xwb. Saib tus no dhau peb ho mus saib rau cov nyob tom ntej tod na. Kuj cab tau tuaj tib co loj loj raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no xwb, zoo nkauj kawg nkaus li na tus no na. Tsoom saib na, kuv coj peb tsoom saib sawv daws los saib Xais Yaj nyob rau lub zos Nab Ncis no tus thiab. Tus no kuj yog ib tug uas loj thiab zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Nyob raws li yav tag dhau los ntawd twb muab tso sib nraus ob peb zaug lawm kuj nrau tau nchav thiab nrau tau zoo kawg nkaus thiab na. Nyob tug mlom mlob li no xwb tab sis thaum tso nrau ces yeej nrau tau raug sawv daws siab kawg nkaus li. Hnub no cab tuaj npaj siab tso sib nraus nyob rau lub tshav no, kuv thiaj muab thaij muab yees tso rau peb tsoom saib sawv daws tau saib ua ntej thaum tsis tau coj mus tso sib nraus na. Kuj zoo nkauj thiab ntu no kuj puv zoo kawg nkaus li lawm. Cia siab tias ib pliag tso nrau rau peb tsoom saib sawv daws tau saib yam lom zem xauv npo xwb na. Ib pliag seb haum rau tus twg na, haum rau tus twg mam li ho muab tso sib nraus rau peb tsoom saib sawv daws tau saib. Nrau tau zoo li cas no kuv mam li ho muab thaij muab yees tso rau peb tsoom saib sawv daws tau saib ua kev lom zem nyob rau hauv kuv tus Facebook thiab. Zoo nkauj kawg nkaus thiab na, kuj yog loj thiab puv kawg nkaus li. Npaj siab na, saib tus no dhau lawm ho sib caum mus saib rau tom ntej thiab ncig saib cov nyuj cab tuaj nyob rau hnub no xwb na. Kuv tsoom saib na, peb ho los saib txuas ntxiv nyob rau tus no thiab, tus no kuj yog ib tug uas loj thiab zoo nkauj kawg nkaus raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no thiab. Yog li npaj siab na, ib pliag saib puas muaj tus phim coj los tso nrau, yog muaj tus phim coj los tso nrau mam li ho muab tso sib nraus rau peb tsoom saib sawv daws tau saib ua kev lom zem nyob rau hnub no thiab. Tus no kuj yog Nceej Yaj nyob rau lub zos Nab Yim tus na. Loj thiab zoo nkauj kawg nkaus thiab, tus no kuj yog nyuj hauv tsev xwb, tab sis thaum tso sib nraus los yeej nrau tau raug sawv daws siab kawg nkaus li thiab na. Hnub no muab cab tuaj li rau lub tshav no thiaj li muab thaij muab yees tso rau peb tsoom saib sawv daws tau saib tias tus no kuj yog ib tug uas loj thiab zoo nkauj kawg nkaus raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no na. Muab thaij tso, qhov no muaj tus nyiam nug koj na. Koj xov tooj li cas, muaj tus nyiam hu kiag nrog koj tham. Twb tsis laib los? Twb tsis laib muab tsis mam li nrog koj tham. Tsis hais twg tus na, tag nej cov nyuj cab los yog txog nqi. Zoo tiag, yeej nrog lab mus tab sis mas nyuj tsis yog tus txheem txhaum. Tsis muaj ib tug muab txog nqi. Muaj ntau nqe yuav tsis muag na yom. Ua li tsis muaj ib tug ces yeej ncuv yus hais lo lus mas tab lawv hais 10 phav twb hais tau, 10 txhiab los yeej hais laib, tab sis yog kom them nyiaj no tsis muaj ib tug yuav taij. Ces kiag mas nyiaj ncuv thiab tuaj taij yus tiag tiag na. Txawj qhov ne, tus nyuj no nyuj laus ces rau kaum zaus rau kaum zaus na. Rau ces nws yeej ua kom raug li, nws thaub ncho thaub ncho thaub ncho thaub ncho ces ua kom nws kub nyiaj. Tus nyuj no nyuj laus kiag thiab kub kom puv no ces nrau laj laib luaj nyuj no laj laib. Nrau thaum kuv yuav kuv niag pab thawj los ua tub nws thoob es khi ib lub tswb los wb tso nrau taw kub tib tawv tu nrho nqa loo luag tswb no yog. Tus no txawj qhov nej os, me nyuam nyuj no, nws mas thaum nws xub nrau nws tej ua zog os, niag pob thawj no ua kub, pob thawj ncaws yawg ua kub, ncaws yawg nruab pliag, ncaws yawg xwb qwb ces yawg paub tias tus tod ua kub mas yawg ua tuaj tib teb tawv tu nrho nqa loo luag tswb na. Pob thawj saib yawg ua tiag tiag raug pob thawj.